Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Epimiz içün cuma künü hayırlı mübarek olsun inşallah. Yüce Rabbimiz yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin inşallah. Bugünki em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı Beraat gecesi. Çünki artıq yaqınlaşqan mübarek bir vaqıttır. Onıñ aqqında bir qaç söz aytmağa isteymiz inşallah. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek ki, Yüce Rabbimiz Öz taqdirinen etrafta olğan mahlüqatnı, etrafta olğan er şeyni farqlı derecelerde yarattı. Yani bazı bir yaratqanlarını başqalarına baqqanda daa da üstün, daa da yüksek, daa da faziletli, daa da büyük yarattı. Ve, meselâ, bildire ki, Quran-ı Kerimde insannı eñ güzel şekilde yaratqanını, yani yaratılğanlar arasında insannı, Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre, fi ahsani takvim, eñ güzel surette yaratqanını, meselâ, başqa varlıqlarğa baqqanda daa da güzel yaratıldı demek ki. Ve böylece aynı şekilde mekânlardan, topraqlardan, saalardan eger alsaq, başqa territoriyalarğa, başqa saalarğa baqqanda, mekânlarğa, yerlerge baqqanda daa da muqaddes olğan yerler bar. Olarnıñ eñ muqaddesi, biz bilemiz, bu Kâbe-i Şerife ve Mekkede olğan bütün bu kompleks, Mescid-i Haram dep aytıla oña. Bundan da ğayrı, pek böyle degerli olğan, Peyğamberimizniñ hadislerine köre, Medinedeki Haram bölgesi ve Qudus, yani İyerusalim şeerinde olğan Meşdül Aqsa dep aytılğan Haram bölgesidir. Bular, başqa yerlerge baqqanda, yani dinimizniñ üç temel muqaddes yeri sayıla ve anda yapılğan namazlar, niyazlar, ibadetler Başqa camilerde yapqanımızğa baqqanda daa ziyade savap ketire. Kâbede, meselâ, Kâbe yanında yapsaq, 100 biñden ziyade savap ketire. Başqa yerlerde, Meşid-i Nebeviyde, Peyğamberimizniñ camisinde biñden ziyade savap ketire, normal ibadetimizge baqqanda. Ve 100 kere ziyade savap ketire Meşid-ül Aqsada, Yerusalim olğan şeerde. İşte, aynı şekilde vaqıtlar arasında da Yüce Rabbimiz bazı öyle vaqıtlar yarattı ki, olar başqa vaqıtlarğa baqqanda daa da degerli ve daa da muqaddestir. Ve vaqıtlardan, bütün Allahu Teala yaratqan vaqıtlardan Eñ mubarek olğanı, mümkün çoq aytmağa, qaysı vaqıtlar mubarek, meselâ, cuma künlerini de mubarek künler dep aytmaq mümkün. Amma eñ mubarek vaqıt tilimi bu, üç aylar degenimiz mevsim. Şimdi üç aylar içinde bulunamız. Ne içün böyle? Çünki birinci ayı, Recep ayı, bu haram aylardan birisi. Şaban ayı aqqında Peyğamberimizniñ çoq hadisleri bar ve Buna ilâve olaraq, üç aylarnıñ üçüncisi, on bir aynıñ sultanı, Ramazan ayıdır. Bu eñ faziletli, eñ degerli olğan bir ay. Ve gecelerge baqacaq olsaq, eñ degerli gece de Ramazan ayı içindedir, üç aylar içindedir, bu da Qadır gecesidir, elbet. İşte, bazı vaqıtlar başqalarğa daa da degerli, daa da qıymetli, olar içinde yapılğan savaplar daa da çoqtır ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Azmı ya da çoqmı olar aqqında bir şeyler aytqan. İşte, üç aylar degenimiz Recep ve Şaban ayları Ramazan ayına sanki bir azırlıq maiyetinde, çünki Peyğamberimiz oraza ayı olğan Ramazan ayında, Ramazan ayından evel Recep ve hususan Şaban ayında çoq-çoq oraza tuta edi. Ve çoq oraza tutmaqnen beraber em de başqa farqlı ibadetlerni de çoqlaştıra edi, daa da cömert edi. Fevral on üçünde üç aylar başlağan edi, Recep ayı keçti, bazı mubarek gecelerimiz, Reğaib gecesi, Mirac geceleri keçti ve şimdi de Şaban ayına kirdik. Şaban ayı aqqında qısqaca aytacaq olsaq, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Recep ayı Allahnıñ ayıdır, Şaban menim ayım, Ramazan da ümmetimniñ ayıdır, dep buyurğan edi. Bundan da ğayrı, Ahmedniñ, İmam Ahmedniñ Musnedinde Enes bin Malik rivayet etkenine köre, Recep ayı kirgende, yani üç aylar başlağanda, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle dua ete edi ve bu duanı başqalarğa ögrete edi. Allahümme barik lena fi Raceba ve Şaban ve balliğna Ramadan. Allahım, bizler içün Recep ve Şaban aylarını bereketli, mubarek et ve bizni Ramazan ayına yetiştir, dep dua ete edi Peyğamberimiz. Nafile yerge aytmağandır. Peyğamberlerniñ duaları qabul olunğan dualardır ve ona köre de, inşallah, Ramazandan evel olğan em Recep, em şimdi içinde olğanımız Şaban ayı bizler içün bereketlidir, inşallah. Bereketli olması ümüt etilir, inşallah. Peyğamberimiz özü çoq misal ketire edi ve hususan Şaban ayında çoq-çoq oraza tuta edi. Atta bazı hadislerde buyurıla ki, Peyğamberimiz kimerde az tuta edi, biz tüşüne edik ki, o oraza tutmay, kimer vaqıtlarda o qadar çoq oraza tuta edi ki, biz tüşüne edik ki, o bütün aynı, Şaban ayını orazalı dep keçire edi. Elbet, Peyğamberimizge qalsa, Peyğamberimiz er daim Allahqa ibadet vaqıt alında keçirir edi, orazalı keçirir edi. Amma ümmetine farz dep tüşünmesinler dep, musulmanlar farz dep tüşünmesinler dep, yani er vaqıt baştan soñuna qadar tutmay edi. Biz de, elbet, bizim içün şart yoqtır bütün aynı orazalı keçirmege, amma bir qaç kün ya da göñlümizden kelgeni qadar oraza tutmaq Şaban ayında Peyğamberimizniñ sünnetidir ve biz buna tırışmaq kerek, elbet. Ve Hazreti Ayşe anamıznıñ aytqanı bar, Buharide keçken bir hadis-i şerifte dey ki, Rasul Allah Şaban ayından başqa bir ayda o qadar çoq nafile oraza tutqanını körmedim degen edi. Nesaide keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Adamlarnıñ çoqusı ğafil olğanı Şaban ayı öyle mubarek ay ki, yani adamlarnıñ çoqusı ğafil, yani añlamaylar ne qadar Şaban ayı mubarektir. O ayda ameller alemlerniñ Rabbine arz etile, taqdim etile, bildirile. Men de amellerimniñ, yapqan işlerimniñ oraza tutqanım alda arz etilmesini isteyim, Allahqa bildirilmesini isteyim, dep ayta edi. Ve mında em Şaban ayına, em de Şaban ayı içinde olğan Beraat gecesine de işaret bardır, elbet. İşte, sayğılı cemaat, böylece Şaban ayı Artıq ortasına keleyatırmız. Demek ki, eki afta qaldı, Ramazan ayı başlaycaq. Ramazan ayı aprel on üçünde endi orazalı olmaq kerek. Ramazan ayı çünki aprel on ekisiniñ gecesinde başlay ve teravih namazı da aprel on ekisinde birinci olaraq qılınacaq. Ondan soñra Ramazan ayında Qadır gecesi olacaqtır, elbet, ve Oraza bayramı 30 kün soñra, yani 30 kün Ramazan ayı devam etecek, 30 künden soñra mayısnıñ on üçünden başlap üç kün devamında Oraza bayramı olacaq. Şimdi ise yaqınlaştıq biz Şaban ayınıñ ortasına. Şaban ayınıñ ortasındaki olğan bir gece bar, ona biz Beraat gecesi dep aytamız. Yani halqımızda Türkiy halqlarğa Beraat gecesi dep böyle aytılıp alışılğan, araplar daa da çoq Leyletü nisfi Şaban dep aytalar, Şaban ayınıñ ortası gecesi deyler, çünki hadislerde böyle keçe, böyle ifadesi keçe. Beraat gecesi martnıñ 27-sini 28-ine bağlağan bir gecedir, yani cumaertesini bazar kününe bağlağan bir gecedir. Beraat sözü günah, borc ve cezadan qurtulmaq manasına kele. Ve beraat ne içün böyle aytıldı? Çünki bu gecede Allahnıñ rahmetine ve mağfiretine, bağışlavına ümüt bar. Hadislerde Allahnıñ çoq insanlarnı bağışlağanı buyurıla. Afu ve bağışlaması çoq olğan bir gece olğanı içün Beraat gecesi dep aytıldı buña. Bundan da ğayrı, Quran-ı Kerimde çeşit ifadelernen ya da hadislerde keçken ifadelernen, aytqanım kibi, Leyletü nisfi Şaban, Şaban ayınıñ ortası gecesi, ya da Leyletün mubareketün, mübarek bir gece dep aytıla, ya da Rahmet gecesi dep aytıla, Allah rahmet et, bu künde merhamet etken bir gece olğanı aqqında, ve Sağ gecesi dep aytıla, yani günahlar tökülgeni bir gece dep bildirilmekte. Bu gece aqqında çoq sayıda hadisler bar, amma bu hadisler aqqında bazı ihtilâflar bar. Yani bazı alimlerimiz dey ki, bu hadisler yani yahşı derecede, bazıları dey ki, bular, bu bazı hadisler, olar zayıf derecede, bazı deyler ki, bazı hadisler uydurılğan. Amma hadislerniñ sayısı çoq olğanı içün biz deymiz ki, bu gecege itibar etilmek kerek. Yani alimlerimizniñ aman-aman episi deyler ki, bu gecege itibar etilmek kerek, çünki çoq sayıdaki hadislerde bu keçmekte. Hadislerniñ birisi, meselâ, İbn Macede keçken bir hadiste Hazreti Ali, Ali bin Ebi Talib, rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, İza kânet leyletun nisfi mineş-şaban, Şaban ayınıñ ortasında olğan gece olğanda, fequmu leyleha, onıñ gecesinde namaz qılıñız, ibadet qılıñız, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani yuqlamañız da, ibadet etiñiz, dey Peyğamberimiz. Ve sumu naharaha, ve kündüzinde de oraza tutuñız, dey. Fe innallaha yenzilu fiha li gurubiş-şems. Çünki Allahu Teala aqşamğa doğru öz rahmetinen tecelli ete kök semasına, yani bu yer semasına, demek ki, Tecelli ete, körüne, İle's-semâi'd-dünya, dünya semasına. Feyekul, ve böyle ayta, Elâ men mustağfirin li feağfiru leh, Menden bağışlav istegen yoqmı, oña, onı bağışlayım. Elâ mustarziqun fearzuqah, Menden rızıq istegen yoqmı, menden elâl rızıq, hayırlı bolluq, bereket istegen yoqmı, oña bu rızıqnı bereyim. Elâ mubtalan feuafiyeh, Bir belâğa, bir qazağa oğrağan bir kimse yoqmı, oña afiyet bereyim, selâmetlikke qavuştırayım. Elâ kaza, elâ kaza hattâ yatlu'al fecr. Böyle alda olğan kimse yoqmı, bunı istegen kimse yoqmı, dep sorap otura ve cevap bermege azır ve sabağa qadar, tañ atmasına qadar buyurıla, buyura Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte. Quran-ı Kerimde Duhan suresiniñ ilk ayetlerinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Hamim, vel kitabil mubin, Açıq-aydın olğan bu kitapqa, yani Quran-ı Kerimge ant olsun, yemin olsun, İnna anzalnahu fi leyletin mubaraka, İç şübesiz biz Qurannı, onı, Qurannı, mubarek bir gecede endirdik. İnna kunna munzirin, Biz uyarıcımız, dey Allahu Teala, yani insanlarnı bu kitapnen tenbiyeleymiz. Fiha yufraqu kullu emrin hakim, Bu gecede er bir ikmetli iş ayırıla, belli ola, taqdir etile. Emran min indina, bizden bir emir olaraq, inna kunna murselin, biz yollayıcımız, dey Allahu Teala, rahmeten min Rabbik, Rabbiñden bir merhamet olaraq, innehu huves-semi'ul alim, O, er şeyni eşitken ve er şeyni bilgendir. Şu ayetni tefsir etkende alimlerimiz, müfessirlerimiz, yani tefsir alimleri, bazıları dediler ki, mında Qadır gecesi qast etile, çoqusı alimler öyle ayttılar. Bazı müfessirler, tefsir alimleri dediler ki, mında Beraat gecesi qast etile, mübarek gece olaraq Beraat gecesi aqqında aytıla. Olar, elbette, sahabe sözüne ve hadis-i şeriflerge esaslanıp bunı ayttılar. Ve ayttılar ki, bazıları deyler ki, mında er ekisi de qast etilmekte, Beraat gecesinde inzal olıp keçe, yani Levh-i Mahfuzdan er şey yazılı olğan, Allahnıñ taqdiri yazılı olğan yerden yer köküne, yer semasına Quran-ı Kerim Beraat gecesinde endirilgen, Qadir gecesinde ise tenzil olıp keçken, yani Quran parça-parça yer semasından Peyğamberimizge kelip başlağan dep bildirgenler. Bunıñ aqqında bazı müfessirler ayttılar. Meselâ, Fahruddin Razi degen belli bir müfessir öz tefsirinde böyle ayta, Allahu Teala bütün şeylerni Beraat gecesinde taqdir ete. Qadir gecesi kelgende bu şeylerni saiplerine teslim ete, dep buyurğan. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Hazreti Ayşe anamız, Allah ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, İnnallâhe azze ve cel, iç şübesiz, pek yüce olğan Allahu Teala, yenzilü leyleten nisfi mineş-şa'bani ile's-semâi'd-dünya, Şabannıñ ortasında olğan gecede dünya semasına tecelli ete. Feyeğfiru li ektheri min adedi şa'ri ğanemi kelb. Ve Kelb degen arap qabilesiniñ qoylar qoylardaki bu yün tüklerinden ziyade insannı bağışlay, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Demek ki, araplar arasında Beni Kelb degen bir qabile bar edi, o qabileniñ qoyları çoq edi. O qoylarnıñ yünler, yün daneleri, yün tüklerinden ziyade insannı bağışlay, dey Peyğamberimiz ve mında qast ete ki, çoq-çoq insanlarnı bu gece, bu mubarek gecede bağışlay. İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte ise, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, İnnallaha le yattali'u fi leyletin nisfi mineş-şa'ban. Allahu Teala Şa'banıñ yarısında olğan gecede dünya semasına tecelli ete ve feyeğfiru li cemi'i halqihi ve yaratqan ep bütünlerine, bütün mahlüqatqa mahlüqatnı bağışlay, dey. Afu ete, dey buyura. İllâ li müşrikin ev müşâhin, ancaq müşrik olğan kimseni, yani Allahqa inanmağan ya da Allahqa şirk qoşqan kimselerni bağışlamay, müşâhin degende ise, kin tutqan kimselerni, yani içinde başqa musulmanlarğa kin tutqan, açuvlı olğan kimselerni bağışlamay, dep buyura bu hadis-i şerifke esasen Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Bu hadisniñ farqlı yollarnen kelgen ve farqlı kitaplarda olğan çoq rivayetleri bar. O rivayetlerde em de Allahu Teala kimlerni daa bağışlamağanını bu gecede bildire. Meselâ, dey ki, Allahu Teala bu gece kâhinlerni, sihirbazlarnı, etnen oğraşqan kimselerni, kelecekten haber bergen kimselerni, büyük günah etken, şu cümleden içki içken, çoq, çoq içki içken içkici kimselerni bağışlamay, zinakâr olğan, yani er daim israrlı olıp Allahnıñ qanunlarını bozıp, qadınlarnen beraber yatıp turğan zinakâr kimselerni bağışlamay, adam öldürgen kimseni bağışlamay, dey bu gece. Bir de ana-babağa isyan etken, ana-babanıñ sözünden çıqqan kimselerni bağışlamay bu gece, dep buyura, qalğan bütün insanlarnı bağışlay. Demek ki, sayğılı cemaat-ı müslimin, bu mübarek gecede Allahu Teala o qadar çoq insannı bağışlay ki, yeter ki, olar mına bu mında añılğan büyük günahlarnı yapmağan olsunlar. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Er daim Allahnıñ doğru yolunda olmaq kerekmiz, elbet. Böyle mubarek vaqıtlar bar eken, asıl da Şaban ayı mubarek bir vaqıt, amma onıñ içinde daa da hadislerde añılğan ve bazı alimlerge köre Quran-ı Kerimde de añılğan Beraat gecesi bar. İnsanlarnıñ, sayısız musulmanlarnıñ bağışlanğanı bir gecedir bu. Ona köre de bunı fırsat bileyik. Qaçırmayıq, ibadet ve duanen keçirmege tırışayıq. Mahsus bir ibadettir, bir ibadet alimler tarafından kösterilmegen, yani Peyğamberimiz vaqtında da bu olmağan. Yani bazı işaretler bar, amma olar Peyğamberimizniñ hadislerine esaslanmağan. Ona köre de er bir musulman istegen ibadetni bu gecede yapması mümkündir. Hadiste añılğanı kibi, kündüzinde oraza tutmaq, gece maalinde, aqşam namazınıñ vaqtı kirgende ise ilâve namaz qılmaq eñ evvelâ, çünki qıyam birinci olaraq namaz qılmaq demektir. Ve bundan da ğayrı, bizge, etraftaki insanlarğa fayda ketirecek bütün işlerni yapsaq, onıñ savabını qat-qat alırmız. Quran oqumaq, zikir etmek, ilim ögrenmek, bir kitap oqumaq, bir ilmihal kitabını alıp ögrenmek, meselâ, yaqınlaştı Ramazan ayı, oraza tutacaqmız, orazanı biz nasıl tutmaq kerekmiz, bozıp bozmağan şeyleri nedir ve kimler tutmaq kerek, ne vaqıt tutmaya bilemiz ve saire bularnıñ episini ögrenmek mümkün. İşte, mına bu gece oturıp, bir vaqıt ayırıp bunı yapmaq, eger yapsaq, inşallah, Savabını qat-qat alırmız. Bundan da ğayrı, ilim meclisine qatnaşmaq, bir imamnıñ ya da bilgen, dinni bilgen bir kimseniñ vaazını diñlemek, işte, mına bütün bu hayırlı işlerni becersek, onıñ savabını, ümüt etilir ki, qat-qat, inşallah, savabı alınır. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Bir de, işte, mına bu bir soñki hadisni añıp, vaazımnı yavaş-yavaş bitirmege isteyim. İbn Asakirniñ Müsnedinde keçken bir hadis-i şerifke köre, Abdullah bin Umar, Allah ondan razı olsun, Peyğamberimizden. Şu hadisni rivayet ete, dey ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Hamsu leyalin la turaddu fihinne dua, yani beş gece bar ki, bu gecede dualar qaytarılmay, qabul etile, Allahu Teala olarnı qabul ete bu dualarnı. Ve saya. Leyletül cumua, birincisi bu cuma gecesi, Yani cuma künü evel olğan bir gece, yani meselâ, cuma aqşamından cumağa keçken bir gece, artıq keçken bir gece. Ve avvalu leyletin min Raceb, ve Recep ayınıñ birinci, mında qast etile ki, cuma gecesi, bu da Reğayip gecesidir. Ve leyletun nisfi mineş-şaban, Şaban ayınıñ ortasında olğan gece. Ve leyleteyl ideyn, ve eki bayramnıñ geceleri, dey. Yani Qurban bayram ve Oraza bayram künleriniñ gecelerinde yapılğan dualarnı Allahu Teala qabul ete, red etmey. İşte buna köre de ğayret eteyik, Yüce Rabbimiz epimizni bu yolda doğrulasın. Er bir musulman ömürinde ğayret etmelidir. Yüce Rabbimiz bizge büyük fırsatlar bere. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında sahabeler etrafında oturğanda, Peyğamberimiz keçmiş ümmetlerni tarif ete edi, başqa peyğamberlerni tarif ete edi, ayta edi ki, mına bu peyğamber ya da onıñ ümmeti biñ yıl yaşağanlar, biñ yıl Allahqa qulluq etkenler, dey. Ve sahabeler o vaqıt sorağan ediler, Ya Allahnıñ Resulü, biz az yaşaymız, ömürimiz, ömrümiz qısqa, yani biz o qadar hayırlı şeyler yapıp olamacaqmız. Ve o vaqıt Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem olarğa Qadir gecesi aqqında bildirdi. Qadir gecesi de Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi biñ aydan daa hayırlıdır, yani bir gecede bir ömürlik Sanki bir ibadet yapqandayın o qadar savapnı almaq mümkündir, elbet. Ve bunıñ kibi Allahu Teala başqa hayırlı vaqıtlarnı yarattı. Şu cümleden Ramazan ayı, şu cümleden Qadır gecesi, şu cümleden bu içinde olğanımız Şaban ayı ve şu cümleden Beraat aytqanımız Beraat gecesidir. İşte, ğayret etmek kerekmiz. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde ğayret meselesinde bizge böyle buyura, Ali İmran suresiniñ 133-nci ayet-i kerimesinde, Estaizu billah, Ve sari'u ila mağfiratin min Rabbikum ve cennetin arduha's-semavatu vel-ard uiddet lil-muttaqin. Ey, musulmanlar! Epiñiz aşıqıñız, aşıqıñız, ilâ mağfiratin, Allahnıñ bağışlavına, min Rabbikum, Rabbimizden, Rabbiñizden olğan bağışlavğa aşıqıñız, ve cennetke aşıqıñız, cennetke kirmek içün aşıqıñız hayırlı işler yapmağa, ve onıñ yeri kökler ve yer kibi olacaqtır. Uiddet lil-muttaqin, taqva saipleri içün, Allahtan saqınğanlar içün azırlanğandır. İşte, cennetke nail olmağa istesek ve Allahnıñ mağfiretine irişmege istesek, tırışmaq kerekmiz ve tırışılacaq vaqıtlardan er vaqıt tırışmaq kerekmiz, amma bazı bir vaqıtlarda yapqan amellerimiz qat-qat savap ketire, ona köre de bu Beraat gecemizinde de, gecesi meselesinde de ğaflette olmayıq. Yüce Rabbimiz ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin. Amin.